talaga. Pak, sing agungin sa batu matutong ada bilu ka budi. Monitor ki. Pak Aladin hindi sa jada ngapter. Korek begitu. Wik. Dalam. Mari Wik. Mari dalam. Telepon. Telepon minta persetujuan gimana? Ganti. Terus? Iya saan. Sana kau kapi ko. Oh iya. Enak sana lagi ko. Kaya ngantor ka lu. Oke ke badan rebeknya. Meja makan yang gue Senin deh. Begitu Monda mare. Mas Senin deh rangkum meja makan di orangnya gue selesai. Sana kan mulai pada surat perintah. Kocer. Meja makan aja jadi apa? Jadi orang yang gue di Senin deh. Yang gue parlona Senin gitu. Oh, orang nggak akan datang Senin ya. Gimana orangnya tak kira tamu ya kun bagian tamu. Gimana orang mamikan ya mikir minta tamu ya tak datang. Oh, tamu ya tang Senin sih datang meja na kayak kisah dia. Pembawalan kita model talebente kan ver. Berapa Wik? Klaro kok. Mangkat ver. Nyambi sepeda motor dah temor ver. Lepasan misan mayu orang pedukor sebah ke boy talebente. Iya baik. Jangan aja orang nganggu yung modal. Wakili Galbarok ka sementara pasir sing ngucapin wa waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ngeneng gator. Parang Vicky ba. Manabi sambihan kanigang kuy helikal lalakong. Pangapora. Suara na babagsan tayo sa kone ba. Nika ngang kuy headphone ko dapat. Ang kuy headphone kesulitan. Banyaan angin na ganang pang suara na. Pasandain sa kone pasamain ba. Manabi kuy helikal. Betul naji Samsung naro apa semak gua. Iki. Manabi nga ni kang aja Samsu 1, 2, 3 ganti. Pulau Merah yan maring makabin mewakili ko. Ito na si jadi pengendali ni Kak Albarok. Asarang masera ni ka Pak sebelum na gulay pabeli ke Albarok. Berapa ka ba sembara? Iya Pak. Ada lupa Kang. Statik. Si terakhir ripot Pak calaken
kenjelakan tahun yang dari menapa dari baterai bon melemah. Saya terakhir ribet kenjelakan ben TV tak sempat. Nah, nyaman operator sana kau cak ini sana kau maka cak mau nak orang ku coba penyakit betul maka aja tu lah betul maka aja tu lah betul. Iki nyereng gator orang karai tahun yang karai kalau dapat barang beras ni kamu kudu tukan. Nyereng gator standby apa beli ni lah ke Al-Mukarram. Oke, kudu pun nastaring aku nak aki asareng ferry. Ya cucu dan kula fikir anak jalanan standby. Iki anak jalanan ki, terus kena kau. Gitu gampang ki bulingan bro kedek sekali kan toleng neleng muka samper tengah. Itu kini kak orang 3 menit pun. Kabang Indra kurang 2 menit, Kabang Firman kurang 12 kurang 7 menit ya kan. Gitu ngereng standby, ngereng bingkeng pula benda boleh. Si Mas Waya Toren, Assalamualaikum. Menabi ke kiamar kurang 9 menit. Nomor setengah ya kan, itu salah satunya nih kan Nabi bedekan 5:30 nih kan Indra ki langsung Indra. Nabi Bang Amal nyepul ki Bang Amal terus apa? Lebat 5 menit nih kan sampai serah ke Bang Firman nih kawan. Gitu terus kan tuh dua-duanya. Kak Dinto Al-Mukarram ganti. Engki biasan Bang Firman montak kira lebat 35 menit tak muncul. Engki gini kan tunggu Indra. Ini setengah ya, 30 ini ada Firman ini sampai lebat 2 menit semenit ini ada Firman. Indra harapan Bang Firman pengendali ini kan. Lebat 5 gini kan. Kau tu istiqomah nih kan Bang ganti. Engki bekal dilanjut dulu. Misi lain banyak si masuk. Oke, ini kan kurang semenit pun. Kadinta me beda si masuk bingkeng kurang semenit ganti. Robong yang mau nabi kare seberapa menit kering aki ke masaka. Saya kayak gini kemudulasin lagar pantas juga gini kah. Tapi kini kedua patah sangkup gini kah. Nabi Albro tak sangkup karena pesawat itu kau lempet dekat juling kau gitu. Kini keempat buat. Angkin dimin manggil Bang Indra lah. Itu Agulinga Indra kali ada. Assalamualaikum Bang Indra, selamat pagi. Satu kali lagi, 2 kali lagi. Assalamualaikum Bang Indra. Gelong ya bro Kang. Aduh, kemungkinan nih kak. Kenapa nih kaki? Nyodil napa? Kak Dinta, Bang Indra kali ada. Assalamualaikum. Bang Indra sibuk. Oke. Tikal. Mana biada Bang Indra nyepul mana? Ngereng bingkeng bola bende saya masuk ngereng ya aturan. Assalamualaikum. Ninggula katinapa albrokang tak membawa jerembeng gertus. Oh, bagus modulasinya kayak itu nyampe saya kayak itu jerembeng kayak itu bahasa Albairut men. Per ke 137 tim. Ada berokah. Din bantangi berjerembeng dulu. Agila. Ada kan perse. Tada luhun ganti. Engki ki albrokah
In pancendengan saya ka dintong ka Abu Nawas kending keng monin sembara kaninten gulang ajrumbeng ka ento albrokang gantes. Kaya kini kali buat nangialas, dibuat epreki kini kemungkin aman preki gitu bang sembara. Kaya dinten saya menabi kata gula mungkin beda kangan dengan itu menabi si albrokah ka kending. Ya reng bon mau dilihat senior benda si nyanda iba ben along anganyal ngongong dak mau deje kan dik. Eki ngelok ni albrokah ka kending. Mana bini sembara ka ajunan saya ka ento albrokah. Ganti. Oh, persis si haka anu temo. Haka jet modulasi ini itu pantes modulasi encung. Aduh gulur yang nak ganti. Oh engki Sami punyanya haka katen gula saya ka ento albrokah. Ce saya na enga parao ngolok nyor ka kending. Sakadin to albrokah sami sareng albrokah ngolok nyor yang kundin sembara membawa jerembeng gantus. Iki entan gagala tangi bu jerambeng entan. Itu bila siapa dia? Abu Nawas juga rekan yang lain gula doh. Di monitor maje bungan dengan yang tungeng bagus ini. Lebar ni kurang 2 menit pun. Insyaallah menabi Bang Firman ni siapon. Kadinto tak sepi ya terbeda kemarin. Kadinto bang tada kanca sekali lagi ngantos absen ngara ganti. Oh engki gal broka. Mana bisa dua sopung marina dilanjut al broka tak apa. Perpan firman depan anu dir nyoder karena genggu deki al broka. Tak na petaka dilanjut mbian deki. Gertus Panjat anu nuku, ya saran nuku. Namung anu panjar nagaan namung elempet agak diculing menebih dan gula. Tung 2 jen lepaan gula dah kan nama guru lepaan. Lancang dah cepat menebih albrokah jarang. Ki lepai kan ya, bagi sebereng kan tu. Kian kan tadi gula sikan wat ke bukan lah ecas ni gak akhir pun. Gitu kurang semenit ngereng me anu kelu tak kira benda ke ngantos suspend bah Abu Nawas modulasi bagus ke gula insyaallah mak beki buat makan ni kemarin ni gula insyaallah mampir kambian tak ada kurang semenit ni kain to Abu Nawas ganti. Sabi ikram esta de yoncuk. Manabi bengkel Haris ka ento 24 jam. Siap dilayani sekadin to albrokah gentus. Ki menabi pana orarin mungkin tak ke menabi panjenengan ki kita tahan du repot menabi pun bengkel Haris ka ento. Ki pun ngerang si tembak iki. Ringin rasa hormat sama Bang Sembara Abu Nawas ini akan manggil pengendali yang biasa. Sabi kadami tak yoncuk. Di frekuensi 371 pola pun bantu Bang Firman ngepas nih kak pun. Assalamualaikum Bang Firman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-barakatuh. Kadintapan masuk ada waktu telepon acara absensi pagi mulai tersekelengkong al-barakah pun mengendalikan molekul laku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini hari Rabu tanggal 2 Desember 2020 kita
bisa berjumpa kembali di acara rutinan pagi, absensi pagi sebelum acara Qauliyah 371 dimulai. 15 menit ke depan frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Untuk teman-teman dipersilakan masuk pada wilayah masing-masing biar sama-sama terpantau, atau mungkin ada teman-teman yang kecil bisa dibantu. Pengabsen pertama Al-Barokah yang ada di Gulu-Gulu motor sekelangkong Al-Barokah. Ireng selain rekan kending Gulu ya Tore. Assalamualaikum Bayu Mandala Al-Karawi standby. 76 bergabung. Assalamualaikum Bang Zen Bila Parabara bergabung. Assalamualaikum Bang Hilal Rombia Bara bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Bayu sebagai Mandala Garai motor sekelangkong Mas Bayu atas gabungan Nepon juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Matesu sebagai Sobuk Garai motor sekelangkong atas gabungan Nepon juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Zen sebagai Bilipora juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Hilal motor sekelangkong atas gabungan Nepon ngirim standby. Bingkingnya Bang Hilal ya Tore. Assalamualaikum Done Sental Daja standby. Assalamualaikum jamaah Masjid Al-Islah bergabung. Assalamualaikum Jabirman Beto Belu Irwan bergabung standby. Abu Nawas Sejurembeng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Masjid Al-Islah motor sekelangkong atas gabungan Nepon juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Mamas dari Dembung Timur Makam Jianah bersama keluarga selamat mengikuti Qauliyah 371 motor sekelangkong juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Irwan sebagai Rumbi Timur yang standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Abu Nawas sebagai kending berada pom bensin motor sekelangkong atas gabungan Nepon. Bingkingnya Bang Abu Nawas iya Tore. Lengser Kiring Mending. Assalamualaikum. Assalamualaikum, stabil ikutan standby. Assalamualaikum Done Sental Daja standby. Hai. Assalamualaikum Andai bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Lengser sebagai Kiring Kecamatan Mending motor sekelangkong atas gabungan Nepon juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai Botopote Bang Stabil motor sekelangkong juga standby terpantau. Bang AR sebagai Kepuru Setara saya selalu aktif memancarkan Qauliyah 371 ngiring standby juga. Bodo Bang Adi titik 0 dari Suara Maharani 828 sebagai Setara ngiring standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Andai sebagai kawasan Al-Karawi motor sekelangkong ngiring standby. Sekedar beli nggak itu bisa mengulang ya Tore. Assalamualaikum Bang Firman. Jaka Manding bergabung standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Kacau Karai bergabung standby. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pancarowo standby. Bung Tomo bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Jaka CBD Manding motor sekelangkong absen siapon ngiring standby juga terpantau.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sudiryo sebeda Campaka yang standby juga terpantau. Mas Kacang Karai sebeda sebutan Al-Karawi tersekerangkong yang standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sugadam sebeda Lembona tersekerangkong yang standby juga pada Cisadik sang Cisadeli. Saya memancarkan kaulia 371 melalui pengeras suara masjid sebagai perhatian motor sekelangkong yang standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Pancarawo, saya selalu aktif tiap pagi mengikuti kaulia 371 yang standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bung Tomo sebagai kawasan Al-Karawi sejukan selalu aktif memancarkan kaulia 371 melalui pengeras suara ngiring standby. Bingkingnya Bung Tomo ya toh. Assalamualaikum, Obelan bergabung standby. Assalamualaikum, Bang Sinol Betalbara bergabung langsung standby. Kiamar. Assalamualaikum, Joker ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Obelan motor sekelangkong atas gabungan nepon juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Roy sebeda Lembung Bara motor sekelangkong juga ngiring standby terpantau juga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sinol sebeda Bataan Bara yang standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Joker sarang bahana sebeda Larangan Ilmu jembatan Sungai Malar ngiring standby. Bingkingnya Mas Joker ya tore. Assalamualaikum, Wiro ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ciwiro sebeda Pasar Lenteng bagian Bunda aja tetap ke barat ngiring standby. Bingkingnya Bang Wiro ya tore. Assalamualaikum, Lembung Barat bergabung. Assalamualaikum, Kejenggu Erombi Timur bergabung. Beda dua rekan terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Pinter Saat sebeda Lembung Barat saya selalu aktif kuliah 371 memonitor juga pada Pak Tayyib, Bang Tayyib sebeda berada kerja kemper juga saya siap memonitor kuliah 371 juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejenggu sebeda Rombia Timur saya selalu aktif absen tiap pagi mengikuti kuliah 371 ngiring standby. Bingkingnya Kejenggu ya tore. Assalamualaikum, Parit bergabung standby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rekan yang terakhir mengulang Kak Dinto peke Bang Parit sebeda Talake Benar September Lenteng motor sekelengkong. Bang Parit ngatari standby. Bingking ke Bang Parit mengulang pasti ada Kak Dinto. Assalamualaikum, Firmansyah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sultan si dari Brunei Darussalam si genteng ya tore ngiring standby. Ngiring bingkingnya Bang Sultan ya tore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Aka saya selalu aktif juga tiap pagi absen juga membantu atau rekan-rekan sebelum absensi pagi atau sekelangkong ngiring standby. Bingking ke Bang Aka ya tore. Kadito benarkan segini mungkin Cakanca bisa foto kini kadito buka sequel ki tak terbaca
dinto ngereng saya lain bingkainya Bang Jaka Bang Aka saya dari Rombio ya tadi. Assalamualaikum. Tungkon yang ikutan standby. Assalamualaikum joki standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Bungkoning sebagai sobu karai matur sekelekong atas absensi epon secukenan siap memonitor mengikuti kuliah 371 ngereng standby. Juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Juki sebede kawasan Al-Karawi matur sekelekong ngereng standby bingking Bang Juki ya tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Dan barusan ada Henry. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Guhet matur sekelangkong atas gabungan nepon cukan mewakili Bang Henry mungkin saya dari Precak karinta ngereng standby bingkingnya Bang Guhet ya teh. Assalamualaikum. Selamat pagi bergabung. Lanjut standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sekelangkong Mas Virgo atas absensi epon mewancarkan dari Jabal Ausat Gunung Karai. Matur sekelangkong ngiring standby bingkingnya Bang Virgo ya teh. Bakto korang 2 menit ya teh kadin toh rekan dajeh ampunten lu baru pasongsongan ya teh. Assalamualaikum 231 bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sembara yang memancarkan Tisa Sobu Karai matur sekelangkong atas gabungan nepon manteran selalu aktif mengikuti kuliah 371 saben lagu ngereng standby bingkinga Bang Sembara ya teh. Assalamualaikum. Abdina Mas Firman ngentel standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Jai sareng Banina sebede lenteng bere motor sekalangkong atas gabungan epon cuken tantona mewakili masyarakat sekitar. Saya monitor pengajian pagi melalui pengeras suara gareng standby cuken bede Bang Mamat saya beda lenteng bere cuken saya siap tantona memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara cuken beda Bang Indra saya beda lenteng bere saya cuken selalu aktif memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara cuken memancarkan pengajian Kaulia 371 melalui internet channel Santrios 290 Suara Sumekar motor sekelangkong ngereng standby bingkingnya Bang Jai iya tore bekto kurang 1 menit ngereng rekan keling lu baru ampunten songsongan ya tore rekan kalianget sarengki matur sekelangkong Kak Dinto ampun masuk dawek telepon acara absensi pagi tetap matur sekelangkong sebelumnya ada kaca-kaca ngiring langsung standby monitor pengajian Kaulia 371 insyaallah laku bisa tabangki boleh pengabsen pertama yang Kak Dinto Al Barokah terakhir Bang Jai
sareng Mbak Nina dari Lenteng Berak. Ereng nyono sabara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا،
أهدى السبل لدلالته فاق الرسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب على الحسب هو خير نبي في أمته أزكى النسب على الحسب هو خير نبي في أمته الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتاه ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته جبريل أتاه ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فاق الرسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته فاق الرسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب على الحسب هو خير نبي في أمته أزكى النسب على الحسب هو خير نبي في أمته الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتاه ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته جبريل أتاه ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته
نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته الصبح بدا الصبح بدا الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فاق الرسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فطر الأرض والسماوات، الكريم الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، وخص أحبابه بالكرامات. الصلاة والسلام على أشرف المخلوقات وصاحب الآيات الباهرات، سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا ومولانا محمد، أكمل أهل الأرض والسماوات، وسلم عليه يا ربنا أزكى التسليمات في جميع الحضرات واللحظات، وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه الطاهرات. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله، أمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك ومن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا
وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sesatajana betan kula muljaaki, setajana para kiai, para kiaji, para guru ngaji, para ulama, setaja para ustaz, setaja para ibu-ibu nyai, juga setaja para ustazah, sesatajana betan kula muljaaki. Khususnya sesotini tene Qauliyah 371 pagi semangken deres tanggal 2 Desember 2020 deka setajana beten kula ngatur lagi banyak-banyak sekelangkong. Cakancet ortan tretan si setiap pagi istiqomah. Tantona kalaban ikhlas saatena. Apa ringi bantuan malebar pancaran Qauliyah 371 melalui rally dari pansaponapan frekuensi. Saya frekuensi pon 2 meteran dari Orari atau dari Rapi. Saya juga melalui si Ampon Lapaten keistiqomahan pon frekuensi angkasa 1, frekuensi angkasa 2, frekuensi suara Maharani. Tidak setuju operator telepon dan gula ngatur lagi sekelangkong. Sesuatu jana beton gula muljaaki juga nan saya memperluas pancaran keintoh melalui FM radio. Si memperluas pancaran Qauliyah 371 melalui FM radio, melalui juga channel Santarios Sumekar, atau juga melalui langsung pengeras suara. Sesatajana juga betangkul muljaaki atau juga ndak kasataja operator telepon dari Tengkola. Beribu-ribu terima kasih. Bun Kalangkong. Alhamdulillah bisa melak boleh ning pagi mangken terpas bisa arabui datang dan kaula dak kasateja para pencinta, para pendengar menemuinya di frekuensi panika kelaban apekta telok ajegan
Ajakan sepertama ngereng mabanyak azikir dak Allah. Ajakan nomor 2 ngereng ba ongku syukur Allah. Ajakan nomor 3 pandi pula atau tengkal lebih-lebih ibadat atau taat ke Allah si tepak si bener si can atoran benih si can karangan can atoran. Dan kadang-kadang manusia di tahu cik beda aturan hirang arang tahu cik lah beda cik dengan atoran beda hirang arang. Toro atoran saus. Atau pak bagus. Pola kau di nah. Pada pak bagus ibadahna. Atoro atoran nah. Cek atoro rangkarangan. Dari telok ajakan banekah pertama dari si acak kaki banyak zikir zikir nikah saking umpama aki pada ben kendaraan zikirnya ke semada pak zikirnya ke kendaraan la yasulu ahadun illallah illa bidawami dzikri la yasulu ahadun illallah illa bidawami dzikri. Setong kebuda tak tuli dapat ke Allah karena tak ada zikir. Setong kabul dapat dekat Allah karena langkeng terrutin azikir. Tretan setuju pun apa boleh seika zikir dan ika kalimah tauhid. Jawabun Allah dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batin. Yaman kula ban panjenengan aca-aca nikmat. Sempurna nikmat Allah saya terima tanggul saja tak ada lain ki nikmat saya tak kunjumai rasa aki luar meloloh atau benar tak kunjumai rasa aki dalam meloloh balik bersama-sama luar ngarasa aki dalam ngarasa aki. Kenapa menikah tak ada lain qaulu la ilaha illallah. Secara zahir kulaban panjenengan maus kalimat tauhid, maus kalimat la ilaha illallah. Karena pertandana kulaban panjenengan orang seiman. Selain dari tadi bertanda dekat atas keimanan banyak juga la ilaha illallah mungkin padang maksudnya. Banyak hikmahnya. Banyak hikmahnya. Termasuk kalau berdana perintah 10 termasuk kalau berdana perintah 12 macam perintah kewajiban dari Allah. Sampun le terang akhir benar. Pertama taharah. Pertama taharah. Nomor 2 salat. Nomor 2 salat selama waktu.
Allahumma salli ala Muhammad. As-salatu imaduddin. Salat panika penyeken pekokona agama. Sesaja pun apa saya kaputo ning dalam agama bisa tetap kuat kalau ben salat nika. Ulama ada bu, as-salatu as-salatu aslu taqwa allati hiya asasul kamalat. فإذا حصلت المداومة على الصلوات حصلت التقوى وسائر المبرات والخيرات وحصلت بها البركات وتكثير الحسنات ورفع الدرجات وتكفير السيئات ورفع البلايا والآهات. Karena kipada seleras asolat pataongku carana cek kuntu mataong ngarang salat panikah pusat katakoan dek Allah, bungkana katakoan ka Allah. Di sapa orang setakok ka Allah ya salat. Sampean takok ka Allah iki salat. Timun tak takok ka Allah makilah nego tasbih. Nah maksudnya mun tak salat tuh. Mun orang ni tak salat makala tasbihna cekak ke kirikin. Tasbihna poler mololo. Ada dah. Aslut taqwa. Induk induk na takok ka Allah. Timun salat bukti katakok na manusia dek Allah ni ka katengal. Bukti katakok na dek Allah ni ka katengal. Kula maaf boleh makin ni mak. Tak kelum dak de mari pagi ni ka. Disaboran ada kapan cinta pendengar menabi untuk hari ini pagi ini tak target, tak memenuhi target dari 1 jam waktu maksimal ya, waktu maksimal 1 jam, cuma minimalnya pun tergantung jangan kekuatan jika ada uzur
Untuk pagi ini pada pagi kegiatan yang iteret ya sepenting lah tak libur pagi ni. Teti pejeng nikah bungkan takok ka pangeran. Ti orang bila pejeng bukti berarti mun ibadah selain lakonin. Mun ibadah selain lakonin. Tapi mun la pejeng tak lakoni Pejeng tak tekani, pejeng iteng-iteng aki, pejeng iteng-iteng aki. Berarti tak bukti selain. Berarti tak bukti selain. Kan se ngelakonin saos ni ki koreksi boleh kini. Napa solat tak kun cuma bentuk. Napa solat tak cuma bentuk. Napa solat tak memang betul-betul sesuai dengan peraturan. Lebih katare mana ya junan Allah dibadali keasahan dimin baru katerema. Liqaulihi ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Engkau bocor orang-orang mukmin. Siapa orang mukmin? Alladhina hum orang banyak se tining orang mukmin fi salatihim ning dalam ngalakonin salat. Khashi'un nikah khusyuk. Tetiku tu khusyuk. Allati hiya asasul kamalat. Timun golaban panjenengan teroan di kesampurnaan. Sampurna dadi kabulan na pangeran. Sampurna dadi kabulan na pangeran. Sampurna dadi kabulan na Allah. Asasul kamalat. Dasar kesempurnaan. Dasar kesempurnaan. Dimuntara oleh sempurna dari segala macam hal. Lebih-lebih sempurnana pengabdi. Mengabdi. Lebih-lebih sempurna mengabdi. Lebih-lebih sempurnana mengabdi dekat Gusti Allah. Ya kudu salat. فإذا حصلت المداومة على الصلوات حصلت التقوى وسائر المبرات والخيرات. Siapa-siapa nak bila hasil. فإذا حصلت maka tatkala hasil al-mudawamah tu apa mudawamah ala salawat atas banyak-banyak salat selama waktu
Di sholatnya pun lah tak, sholatnya tak enteng-enteng lagi. Lah rutin maksudnya setiap waktu melaksanakan sholat, ya sholat itu takwa, maka hasil apa ketakwaan, hasilnya ketakwaan. Sebenarnya itu kan takfirus sayyiat, wasairul mabarrat, ben hasil pun apa seterjena apa mabarrat nih, nyeke perkara-perkara mungkar, nyeke perkara-perkara mungkar, nyimpang dari dosa. Hasil pun apa nyimpang dari dosa, hasil pun apa untur dari dosa, hasil pun apa nyeke kemaksiatan. Wal khairat ben hasil menapajukan ala kuaki kebagusan. Ini kesolat. Maka kadang-kadang bu abang taning bu sibuk sekoni ini mak, sibuk sekoni tak apa jangan. Di siapa saya sholat berarti yang dipenyekennya. Orang saat sholat kor sholat khusyuk, orang saat sholat kor sholat khusyuk, orang saat sholat kor sholat khusyuk. Kenapa? Andi penyeken berarti tak bang gampang tergoda, tak bang gampang tergoda. Kalau ben godaan odik nikah sekolah ko nyambia kesalahan abe, selamat dari salah abe, sema selamat kelarnahan kelaranya ke perbuatan maksiat. Alhamdulillah. Cereng benih si tak gelem mendak. Tak gelem mendak napa hima. Tak gelem mendak kompromi pun kabadana iman aba. Iman aba ni kan cet. Saya kata aku maksiat ni kan. Iman aba ni kan saya kata aku maksiat ni. Imun tak takut ke maksiat berarti ya ki korang seken iman berarti. Terus paling kata aku iman ni. Iki pengaruh maksiat, pengaruh mungkarat ni. Jadi solat ni kasi bisa ngatasi. Solat ni kasi bisa ngatasi. Mula kalau dengan solat istiqomah, takwar keluaran waktu. Solat takwar keluaran waktu. Dan takwar keluaran waktu. Ya menduhur lah bojang neng duhur, asar lah bojang neng asar. Duhur solat neng solat duhur solat neng duhur, asar solat neng asar, maghrib solat neng maghrib, isya solat neng isya, sapu ya solat neng sapu. Benih solat duhur neng asar, benih solat asar neng maghrib, benih solat maghrib neng isya, benih solat isya neng sabu, benih solat sabu neng metonareh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim فخلف من بعضهم خلف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Fakhalafa min ba'dihim, maka datang anyarta kasamarin dari samarin para nabi-nabi khalfun, apa golongan coba nih, khalfun nih golongan coba, khalfun golongan tak bener, golongan coba, adha'u pada tingkal kapi khalfun as-salat, ada ke salat, wattaba'u ban pada norak kapi khalfun as-syahawat, ada ke hawa nafsuna. Jadi maksiat apa? Fasawfa yalqawna ghayya, maka bakal kapi khalfun tepa cabur oyan ndak kasasar dari lencelena surga. Mun lapo sangga lencelen surga bakal kenecun neraka jahannam, necun neraka sakor. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Sampean mak bah bude bah masuk kan neraka sakor dia berena apa? Ki gula bolan tak hojeng. Kan jeteng-jeteng. Lebih-lebih ni berak lakon ni kan. Ya tantangan dan si beri ro. Bisa tak hojeng karena pengataran, karena syahwat. Bisa tak hujang karena emosi, karena wakila. Bisa tak hujang emosi. Dan bisa tak hujang karena cet hajatan si nyambi sibuk. Cet hajat si nyambi sibuk. Cet hajat si nyambi sibuk. Wa hasalat bihal barakat, dan kelaban solat hasil kelaban solat al barakatu, apa banyak-banyak keberkatan. Ti seendeng aki solat ke solat seendeng aki, orang endeng aki solat ni kedak barokana, orang endeng aki dak solat ni kedak kebarok, tak ada barokana. Mungkin supaya penuh kelaban keberkahan, usaha na barokah, rezeki na barokah, tegang na barokah. Apa boleh kasih jauh-jauh ni ke mak? Duh ya Allah, usaha aku sekejap ke jauh na. Usaha ke Jakarta, ternyata ini karena orang tak aman. Barokah yang dalam umrah, barokah yang dalam rezekina, barokah yang dalam kesihatanna, barokah yang dalam hubunganna, barokah yang dalam organisasina. Barokah, hasalal barokat, hasalat bihal barokat. Kadang-kadang banyak napa pemator dekat para ulama, nyuwun barokah kiai, nyuwun barokah guru, nyuwun barokah. Ki jawabannya tidak lain, salat. Salat. Tanpa kulaban panjangan meminta barokah, akan diberi barokah. Cuman dengan catatan harus tekun salat. Sekalian juga salatnya khusyuk. Wa takfirul hasanat, ben solat ni kan bisa membanyak kebagusan. Wa raf'ud darajat, ben solat ni kan bisa napa? Kalaban sebab solat, maka hasil ben apa? Keberkatan, ben banyak nak kebagusan, ben hilang ben tengkina derajat. Wa takfirus sayiat, ben isap warna banyak-banyak kecubaan, dosa macam-macam.
wa raf'ul balaya wal ahad pun ipahilang yang ka macam-macam musibah wal ahad pun macam-macam penyakit. Tetapi tinggal pikir solat ni kan masih sihat. Tinggal pikir ni kan solat ni kan masih sihat. Nangkan tretan setuju orang sekorang sapera, orang sedekah katunya, panika bisa selamat dari solat. Selamat dari solat. Karena orang tak solat mak. Orang tak solat bila nemu kecubaan putus asa, bila nemu tak sukses, bila nemu tak sukses pas putus asa. Jangan sampai putus asa. Orang putus asa itu akibatnya karena perbuatan. Orang segampang putus asa karena tak solat nikah. Nikah semangki balangnya man. Semangki balang, semangki tak sukses. Tak teka hajat. Pas putus asa. Sebalik bila mangki ka suksesan tu kena laris, tu kena papan, tu kena pajuh, banyak pembeli nah, banyak pelanggan nah, umpama lagi. Ya keken tak neng bujak, keken. Idza massahu syarru jazua wa idza massahu al-khairu manua. Bila katakan coba jazua, kenapa? Dia putus asa. Wa idza massahul khairu manua. Bila ampun katangkuan fokus. Tunyana berlimpah manua. Nyekereng nikah. Banyak nyeken. Manua banyak nyeken. Andi arti lias keken. Cita azal kata ke. Nampak tunya malah orang kisok kiri. Zakat tak zakat. Illal musallin alladhina hum an salatihim daimun. Illal musallin ay illal mu'minin alladhina hum, kecuali orang-orang mukmin si panekareng banyak tining reng mukmin an salatihim dari salat ya si musallin alladzina daimun paneka yuhafizuna ala awqatiha wa ala awqatiha bidawami sukun wal khusyu'. Cuma yang solat si selamat. Cuma yang solat si selamat. Si lima yang solat memberi isoki lampu. Timun beri isoki lampu ro. Aro kan tekun solat. Mun beri isoki keken ro.
Arokin tak teman solat atau makia solat tak teman khusyuk. Tengeren. Mun labu dereng soki keken cerek tak ningali kadang laib. Ini berarti reng soki tak bejeng. Makai bejeng tak khusyuk. Ada mun si soki. Mun si tak soki. Nemu kerogian lah kau tegang ajam rogi. Hatani rogi, nuku rogi. Tekercet. Berapa? Ya, sekembang putus asa. Sekembang mekak pengarap dari rahmat Allah. Na'udzubillah thumma na'udzubillah min dzalik. Maka kalaban salat, lakonin salat. Kemuka sana Allah Subhanahu wa taala pangki pagi mungkin sana sakun cuma 40 menit. Termanti berteti perpangkian si bisa. Kulaban panjenengan tak lupa salat. Tak lupa dari napa? Tak lupa dari atorna. Sebeluna asolat patau kelu atorna. Mata sajian tambah. Mata sajian kun tambahan apa? Tambah jauh dari pangeran. Mata sajian kun tambah jauh dari pangeran. Berdereng apa jeng ni mak? Berdereng apa jeng ni mak? Kun kada apa jeng? Berdereng apa jeng ni kun kada apa jeng? Dari mak? Ya, dah oleh apa jeng? Pasal orang siapa jeng tapi abang bakun ala kau cuba. Kan berarti kita tak kosok apa jeng ni? Andi hati apa jeng kita tak terima Allah. Mula cetak apa jeng? Kan wajar pula yang cetak apa jeng? Mungkin cetak solat, kan wajar yang boleh cetak solat. Mungkin ni kau dengar solat. Ni kau dengar solat. Rajulun la tanhahu salatuhu anil fahsya'i wal munkar la yazdadu minallahi illa bu'da. Orang apa jeng, tapi apa jeng tak bisa nyeka perkara cuba. Maka apa jeng bakuna lah kau cuba. Berarti la yazdadu tak bukalah tambah. Ni orang ni minallahi dari Allah. Tak bukalah tambah kecuali apa? Illa bu'dan angin jauh dari Allah. Maka apa jeng beni semak ke Allah. Mesti apa jeng abak bisa nyari jalan semak ke Allah. Malahan abak siapa jeng ni kah? De arten apa jeng. Pekun jauh panggilan dari Allah. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man lam ta'murhu salatuhu bil ma'ruf wa lam tanhahu 'anil munkar lam yazdad biha min Allah illa bu'da. Siapa-siapa orang yang di solat tapi tak bisa nyoro solat ada kalau kau fokus, tak bisa nyeka solat ada perkara mungkar, lam yazdad biha maka tak kalah tambah. Ya seorang biha dari ya solat kelak sebab min Allah dari Allah illa bu'dan angin tambah jauh. Na'udzubillah thumma na'udzubillah min dzalik. Jadi saya ngak cendeng aki solat. Cendeng aki solat kewajiban nomor 2 saya bisa tentu aki kalaban 12 kewajiban yang kalimat la ilaha illallah yang kiban ke solat selama waktu. Termantar dan boleh paling tetap berusaha. Semangat maksudnya semangat. Kita dapat gula si bisa andi pertengkana solat benar-benar betul-betul sesuai kalaban contoh. Ini pakor sekor sesuai kalaban rangkarangan atau rabkar patibi. Wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina awliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allah waj'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين،
Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Epa enga repen are. Ecek acek tak remare. Nyare sewajib isare. Tengka pekusma apukte. Faham dak kasesare. Sabab pepersena ate. Padang ilmu senirae. Dek parenta ito'ate. Atam beseken natale. Ngampel tae cot locote. Persatuan sangat sosenale. Ontong banyak orang soleh. Seandi bela seate. Ontong banyak orang soleh. Seandi bela seate. Dekat seputu mikire. Kosong ate ese. Sajan terang ate alaksana akibakte. Setan nafsu cetorote. 371 sare. Pangki boleh laku waktu frekuensi sebada. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi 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 wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopi na sing numpang. Kopi na jom. Pinten yo. Kasirut. Tilis yo. Gobaha. Gubes sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai, assalamualaikum. Halo. Masa peh gede. Halo. Ntar ngareke. Ajawab nang RPO beleng. Saya ayo di nek kemarin RPO. Andi RPO. Kayak itu. Pasti ada nikah. Entah. Halo. Ntar ngareke. Iki jengon teh pakai lompo saben gede. Ngaji lah stare. Karisin ntar ngareke karena. Iki rebel je beleng masuk kanap cenan ge, masuk ke RPO ge. Kenapa nah? Cenan guru masuk ke RPO. Masuk gitu. Ma gula kuning kutu ngapsenan tadi masuk ano. Sing absen masih kun namong 371 sih beda absenan gitu. Oh, engke mun absenan nang 371 mun RPU
kita masuk ke sini. Oke, saya nih kak. Itu bersama joki. Ada jena Tua Labu. The Jenal Labu Tua, oke Tua Labu oke. Kami masjid kalau kada je masjid temur masjid itu Labu. Kada je lah sambian gede. Ki leras kedaja masjid. Nah, itu kedaja depak kedaja bertoronan kedaja bah muka ki berung ini di beda tepak nang ida tarai bebe masuk ke beda sekali toh. Oke. Lewat dan gulakan sering kamandel kamanci sedikun kamanci sedikun manci spesial bro. Lewat dan iki nek gulakan dek. Oh, iki menabi sering rasa ki lebat di temurane kan sering padang di lorong temuran. Sekali toh semak kunala terlalu ke punya kanjat teben kanan nikah ben kana jam kita pate pada gimana imor padang masalah dunja dan punya se ngelotor pon. Oke, lawan pereng berarti ke barai barung bro. Kak ongka gertoran ongka beda barung dah berakas lagi ngede. Oh, oke leres. Oke seorang jasain modulah cina. Semak mbian ngede. Anu ki, ngangkui anten bak tangki ngede. Angki anten atas. Itu kan perangkat dari beberapa urusan China kan atas. Oh, din Ahok. Jasain gini kan. Jasain na modulasi na kaito. Modulasi na saya. Di monitor gulaman kene guru kadang maksud nang RVO. Oh, teng buat. Oh, ini kamu udah akan oleh telepon dilanjut. Yang namanya Joki karena ada standby. Assalamualaikum. Kenapa berubah tanggalan RPU 1 angka 1 kasaban saya pergi aja saya nak ganti. Oke. Kiri kawan ngereng lanjut. Kudu standby. Kita ngare. Sekali toh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur sekelangkong. Matur muga barokah manfaat pengajian yang tadi itu, mudah-mudahan ngiba manfaat barokah, ngiba jumpa, ngiba selamatan iki. Nek berdekan ibin keng ngereng ya atolen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasih ada kan itu ganti. Waalaikumsalam. Pasti ada kan itu. Baragung ini Beragung operator pesisir itu bersama Barokah yang punya Kalaban Nau gitu. Saya modulasi Beragung apa ganti? Uang sana Kamang sana ang sana gitu penanggungan ang sana mana penanggungan gitu Perbatasan penanggungan Beragung perbatasan penanggungan kacau sih. Kak mana ke juri kalau gitu Saya mau udah sering berdebat dengan sih. Oke, do ni kak bereng pun nyepul ni kak. Ni yang masuk di mana kak bereng ada atas med gitu. Dan namun modulasi ini masuk waktu. Oke, saya ni sembilan gini.
Thank you antena bola gede. bola beduk dengan bola yang kecil. Senang bola sini. Mantap ini ke. Mungkin kan di mana kan benda masuk ni kan saya tembai ajunan gitu. Kadang ya aturan di bingkeng kan tu ganti. Salam bengros anten. Pola anten pantai ganti. Barokah. Barokah membawa anu, membawa angin kan tu ganti. Boleh barokah kalaban lau minum ni kan. Mereka anu anten kurang tepat posisi kan tu. Mana bi lekal posisi jak kulian mah mana bi saya gede. Saya kadang awang ngeroso mungkin anu kan tu akuli. Mana bi anten saya cengkang gasak dan yang likulian kedung saya orang siapa je mesti. Lain tengki saya menabi nyoba kesalahan ngedeng ya aturan barokah saya tambahi. Biasa na yang cetak ni ngaguli mana bi pun saya tak neng gulian mana bi antena kiba gasak. Kak dituapin na cet sering aku elikar ni kata. Aku yang ten benda tu mana keluar gede. Okey. Kula kalaban lah. Pasal nak ajunan kak dim gede. Jauh song-songan sesuai kan tu. Kalau barokah ngandeng gumok gini kayak lawan. Ngandeng nong judan kan tu. Kira kan jelas ampun gini kan. Cek jelas kenta yang mulia ngereng cek kan kenta. Kasi lain bola ngecek kan. Kenta barokah operator nampun ngadra anak kan kas madrasah kenta gede. Kisame membawa angin kata. Ketika lah abtinator lagi, ni ka adimin seporna turkan yang ada di sini. Bulan turun seporna alberkat turun ngatur lagi anak madrasah. Assalamualaikum, cahriyo.